Sonania asubo sari byanyarko babiko gikeriwa magega y'abana babere begiredi ya kianda abo bakageire gosagana enka heyemo y'umurandia ime yense moyetono ebungi abo machoge burabwe county ya Kisii bale nemioro nabo igo gokagerwa koiba ebinto ebinge buna osebuna bakorokanase echikamera chie CCTV egento bono kerera yomo kubeko byara gwikira boniga muri kito Dominic Onderi agotumanya senchera yobekirano Egakora kiyokumye kene gatigwa se kenyorigie tone ward ya bomba be bunge ya machoko barbe county ya Kisii magaya abana babere be grade ya kianda bakageira gosagana enka yo murandi yo mabare nemioro butuko chinsa isano na ibera abwase bona babonete na koiba asedu keyemo igekora abange bakumire kigori kigo kina bono nabo nanyorete umuchando bugukumya gekoro gyakorete bona kiyokumya aba muraba gochicha abana abaibi bagocha bona nemioro butuko chinsa isano na ibere cha butuko nali batsoeta bone bali nebyoge byokokosereria bakanyara ko bakubuna gioski kiane bagasoimi bakaibe binto bono nchegongo chikotabuka nkanyora ngakire ento bayirire nabana bakebike gori ekebuna bono yobwato ni gari grade 9 agosoma grade 9 skuru ya Kiru oyino omwana mokesana abuna ubakongichana nemioro gonsambulia bone kongibere binto byane maiga yobo tukiniga abanyimbo kurugeteseni ya Kenya babegete byaro mukagiro yomo amo nebinto biri bakagire koiba asebono abande bagasaine korigigwa askari ba Kenya nabo bajetega iga bagakora obutuki bwabo biya nande goikera rero iga igo bachicha banyora bakora abo ayo mona ikakubwatwa nebinte bike byanyorwa ebinde kanyabaikira konia lende no arase getu ya polisi ya Kenya ebinto baibete korubone ga igekero byare nariko byakesabu nabo bire offer 50,000 nabo bire gwetania chiriwe 50 ese binto baibete korubone ga iga mpaka chisimi mbaru seti chempesa bakarusi na binto byokonia muna masi amabuta esukali amachere amabere ebinto nebinge bairete including chisimi abaibori bonsi abasabiro korenda kumanyasa abana babare mono chinka kichabotuko irigo kiana ni chitabibune chiga kurwase kigori kigo kinabona iga nkeringa abana baino baligiriri sana nonyene kero gochikorara magoroba kara hakikisha ngo mwana gonare nyomba nonyene kero mwararire karaboka nonyembo tukoche kyo ngo mwana gonare nyomba ikiara abantu baje gusambulya bona tali bantu banene golenda abaibori renda abana baino nande boka botuko manyango mwana gonare nyomba goseta iyo kwamanya kwa mubwateri yange kwamanya nga yaberete Kuripoti getseni kiyo nambe Mogian Soko TV korogege kenyorigie tono ward ya bomba be bunge ya machogo berobwe county ya Kisii Lieutenant Dominic Onderi Nyabuto.